talaga mga bata. Na-record eh. Sige. Sige. Saan ka punta? O, saan ka punta? Hila mo na yan. Hilaw mo dito. Hilay mo. Sige. Punta ka ma-Amerika. Alis ka na. Bye-bye. Tapos babay ka na sa papa. Hilaw mo na dun. Bye-bye. Hilaw mo na. Sige, bye-bye. Bye-bye. Punta ka na Amerika. Bye-bye. Saan ka punta? Bye-bye. Alis na sila. Pe, pasalubong ha. Pingin ko pasalubong. Punta ka saan? Ha? Saan ka punta? Kung pupunta labas doon. Punta ka na labas. Dali. Dali ka, dali. Alis na tayo. Oh, alis na si Mama. Dali. Dali na, si Lola. Yun na si Lola. Bye-bye. Punta Amerika oh. Hila. Bye-bye. You go in the Florida. Uncle Jason. Bye-bye. Bye-bye. Sige, hila mo. Hila. Lakad. Sige. Sige, bye-bye. Pen, sulat mo kami ha. Bye-bye. Ingat. Love you. Ingat. Lakad na, lakad. Sige doon. Sa malayo doon. Doon, layo doon. Sige, hila. Yan. Yeah, bye-bye. Sige, bye-bye. Diyan ka lang? Ayusin natin ang mo. Oh, naiwan ka na ng aeroplano. The airplane is fly na. Fly. Ano? Baby Nash. Tulog. Nagpadidi ako tangi. Pagkita ko. Liwanag doon kay Mama. Paglaki. Yan. Nakahubad. Pogi Nash yan oh. Long hair yan eh. Natulog. Sarap ng tulog oh. Sarap ng tulog na baby yan. Oh. Ay, dumating na pala yung galing abroad. Dumating na oh, ayun na. Mayan, dali ba? Saan na yung pasalubong? Jared, where's my gift, Jared? Where's my gift? Ah, wala na, no more. Wala na. Natumba. Loko yung bag na yan, ah. Bigat. It's heavy. Heavy bag. Sige, push. Pull. Oh. Hila mo. Bye-bye. Hila. Lakas. Lakas. Oh, yan. Hila mo. Ayan. Yun. Dito, hawakan niya sa kabila. Ilawin mo. Hila. Bunasnas, army oh. Army si Bunasnas oh. Bunasnas. Oh. Bunasnas yan eh. What the hair? Ayun na, oh. It's only 3 weeks. Oh, ayun na, oh. Bunasnas. Tingnan mo. Sana, saan ka punta? Oh, yan. Oh, fly ka na, fly. Bye-bye. Oh, baliktad na Ano naman. ba yan? Oh. Babay ka na. Babay ka muna. Turn. Bye-bye. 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 Dali. Iwan ka na namin eh. Hoy. Anong ginagawa niyo? Scandal yan ah. Scandal. Naglilira. Hello. Jed, babay na. Babay, Mama oh. Mother, babay na mother. Ayaw mo. Babay Jed, babay na, babay. Where you going? Sige, hila. Bye-bye. Hila mo, labas. Doon. Kulit. Uy, nadala yung ano to, dadalhin to, leader. Yo. Ito. Ano yan? Ito. Si Nash. Oh. Ha? Dadalhin. Bunasnas. Nislip na si Bunasnas. Hindi na nagatas yung mata nito eh. Parang may tumikit eh. Lala. Saan si Lola?